Un Colorado Isuzu D-Max que el argumente ta carga droga el Fedeman flag down el personaje del militar na checkpoint operation Alinasangali del sábado. Ese después que sale na fender del vehículo el un grande sachet del sospechado shabu kaya asi ipit kun packing tape. Causa para inspeksyon na kanila el militar junto con el Philippine National Police. A bordo na vehículo el mga personajes como Kanda Arnel Quizon, Aida Quizon, Loni Guerrero, Iledi May Montano y 4 pa mga menor de edad que residentes gali del barrio del Salaan. Kanila insigida sa investiga el PNP hasta puede saka kun el poco mas o menos 20 gramo del shabu. Napasagan sa mga banda alas 8:45 na siya yapta. E amo gani cuando yacheque gani con él, ten gani se pilit un paquete de alleged shabu de 20 medium size kasi. E amo gani sila kita diretso con nila, ialiba kita na police station for investigation. Ta-investiga ahora la autoridad si nuevo modus de negocio de droga este descubrida del shabu que escondido ng mga vehikulo. Este asegur el uno del mga kuhida del PNP ng mga checkpoint operations que resulta del mga transportada del mga kontrabando, incluido el droga prohibido. Detenido ahora el mga personajes na celda del Police Station 3, Alinasangali este tiempo. Albert Luna, Dateline Zamboanga.